sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.pulsikell.com toodet. Sigma BC 311. Sigma BC 311 on suurepärane pulsikell neile, kes soovivad alustada südamelöögi sagedusest lähtuvate treeningutega, olgu selleks siis jõusaal, jalutamine või jooksmine. Kella on võimalik kasutada ka stopperina, sellel on suur kahereaaline ekraan, mis kuvab südamelöögi sagedust ja treeningu aega. Tänu suurepärasele disainile sobib toode kasutamiseks ka väljaspool treeningsaali. Sigma BC 311 pulsikella on lihtne kasutada. Suurepärane disain. Stopper. Kell. Sigma BC 311 pulsikell esindab endas saksa kvaliteeti ning seda on lihtne kasutada ja sobib tänu sellele suurepäraselt ka algajale sportlasele. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. pulsikell.com. Kõik pulsikellad ühest kohast.